Heti bangin caan pha caan sunglawi io kin hmang siangtu kin Pathian hming thangphat tlang i sing le tunzan ah khai tu seh com neu in thazaang kin lang tu mi tu kin thangphat mi le kin bia mi kin Pathian ei a i hnak i lo le kho tu kin Pathian ei a mizia tampi laksawng in a phat hnak timi kha share dun lala sing i kho. He Pathian ei a mizia lo lek ti siang lo in a hlan taber ah Bible cang pathum lai siar hnak nei tu ing. A hmaisa ber ah Sam 119 siar hnak 28 in siar tu ing. Sam 119 siar hnak 68. Nang cu miṭha na si i thil ṭha na tuah, na sakhua dan pawl i zir aw, ti hmuthil tu i sing. Cen a pahnihnak i siar tu mi tu Sam 145 siarnak 7 in 9 tiang i tu i. Sam 145 siarnak 7 in 9 tiang. Annih in na ṭhatnak nasa tak cin ringringnak khal an rel suak ding, cule na dingfelnak cu hla in an sak ding. Jehovah cu zaangfahnak le lainatnak thawi khat a si. A thin a fual i a lainat duhdawtnak a nasa. Jehovah cu mi hmuahhmuah parah a ṭha, cule a lainatnak khal a thil ti hmuahhmuah tlunah a um. Veikhat nawn leh tu ing. Jehovah cu mi hmuahhmuah parah a ṭha, cule a lainatnak khal a thil ti hmuahhmuah tlunah a um. Cen a pathumnak i siar tu mi tu Mark 10:18 sungah i tu i. Mark 10:18 sungah a kon ti in hmuthil i sing ti fangin Jesuh in a hnenah, "Ziangah miṭha tiah i ti? Pathian siar lo zohman miṭha an um lo," timi he Jesuh Khrih in milianpa a sawn hnak kha hmuthil tu i sing. Kin feh vivo hlanah he zeibar i i rel hiam i ti fangin he Pathian ei phat hnak te i lo le kho tu kin bia li mi kin Pathian he zeibang Pathian i i lo le kho tu a kon ti bang mizia Pathian, a kon ti bang mizia a neimi Pathian ti bang pawl he a biatu kinmah, nangmah le keimah in he lingtlang tu he thupi io i tiin ruat hnak nei ing. Cuti bang pa in he a caan caan ah tu keimah tu, keimah ing a ti tu Yahweh he a i hnak bang neu in he kinte vei caan tampi tu hmu ngah lo caan tampi nei de tu i sing. Kawlram lam um lai i hi, ṭawm neu i hi hnak tu zeibar i ti fangin rualpi te thawn a bikin Buddha te maw Kawl te in he kin Pathian thu a kon tin ti de ta cang i ai thinglam ta thi minung in rek ai cia thi ti ta maw cia kin en khai tu seh kin thin ro ve de ai cia. Ning Pathian tu voksa ai in sor ai cia thi kio ti khai. Cuti bang te sawn dun li hnak te khai hmuthil tu i sing keimah i naupang lai ah cutin khimi de ai cia. I rel hiam sawn mi tu ani te he Kawl Pathian bia te he ani te khuaruah hnak ah tu kin Pathian he zei khai ah nam lo ai cia, zei khai ah ngaisang lo man in he amah te khuaruah hnak ah tu kin Pathian he a ik neu in dak i cia man in he kin khuaruah he a thupi io tiin hmu ing. Kin khuaruah ah he Pathian he ik neu in huh le sing kho tu ani khai kin hrang ah tu kin Pathian he a ik neu menma i tu i. Cia man in Pathian tu amah a i hnak bang neu in kinmah te in ling ah tu he thupi io in ruat ai, Pathian a i hnak te tu a kon ti in ling thil tu i sing ti fangin tu a ponkam Bible thianghlim hmuthil tu i sing. Mi tua a ponkam kin siar zo hnak bang in he a semsuah hnak te sik in khai tu seh, Pathian a bawn hnak zong za kin sik fangin khai a phat hnak khia hmuthil tu i sing. I le kho tu Mirang in good timi, a pha timi he ṭawm neu in sik tlang a sing kho i, Pathian he a pha i kin ti fangin ani tu zei kom lai ah khai a bawn hnak cang ah i lo le kho tu a sersiam mi kinmah te hrang ah i tu seh, kin phatu hnak in khuakhang ṭeu tu Pathian i ti khia rel hiam mi. Caben fangin he kin Pathian he a pha kin ti fangin a caan ah tu phatcaan um ei cia a caan caan ah tu phasiau lo i ti khai ti thil tu lo i sing. Zeiman in tifang in he ani tu bonia khai nei lo, bonia um lo in a phai cia, a ṭawm neu i lo in maw, completely, a pumhlum in he phaṭiautu Pathian i timi khia a rel hiam i, tahṭhimnak ah tu vancungmi te he sik le sing kho ani te he, vancungmi te tu a phadan tu tiin ti thil tu i sing i napi khal kho, a phasiau bonia nei lo in a pha tiin ti thil ong tu lo i sing. Lo le kho tu tlang sangpi te sik le sing kho tlang ngaw pipi te ai he tu tlang tu a ngaw dan tu tiin ti thil men ko tu i sing, i napi le he tlang te he ai, bonia nei lo in a ngaw i timi khai ti thil tu ong lo i sing. Zei hmuahhmuah he a pha, cen a mawi, a ngaw tiin khai tu seh, ti thil tu i sing i napi khal kho Pathian lek he, amah lek he, a i hnak hmuahhmuah i tu seh, a phat hnak hmuahhmuah te khai tu seh, bonia nei lo le ramri timi boundary maw, nei lo tu amah he Pathian pakhat lek i ti khia hmu thil i sing. Bonia nei lo lek i lo in he ani tu, Pathian tu a pha i kin ti fang in, soihnawm kai lo, perfect rori in he Pathian tu a pha i timi khia hmu thil tu i sing. Cami lek lo in a pha, Pathian a pha ti fang in ani tu mania, tunia, thangna ti zeikom a khai thleng danglam on lo in a phaṭiau i timi khia hmu thil tu i sing. Minung te sik le sing kho tu, midang vuma tu cati deuh ei ca, a dang midang vuma tu phun dang deuh te bang pawl he nei ṭiau dei sing pheh lo neu in tu, i napi le kin Pathian tu cati bang nei ve lo i, ani tu mi hmuahhmuah vumah bang ran in phasiau i ai cen ani tu kin it kin ti fang in khai tu seh a pumhlum in kin it cen, sual he i hua i a timi khai tu seh a pumhlum in hua, zeikom lai caan ah khai tu seh san a bo, san a pan pan pah in he a bo tian he sual i hua timi tu ani tu hua meng tu i. Cen, ceben fang in ṭawmneu hi le sal tu in i daihmi tu Zebari ti fang in he, kin Pathian a na par hnak cang ah, thil a bawh hnak cang ah sik le sing kho tu, ani tu sopar ngai, thatho ngai in maw, Mirang in tu enthusiastic ti le, thatho ngai in he bawn ṭiau tu Pathian i, minung dan in sik le sing kho engineer te khai tu seh, veikhat ve hnih a thatho lo caan fang in tu, remote control neu in control kiau ti bang khai Pathian tu nei ve lo i. Hebrew 1:3 sungah sik le sing kho bi hnak ah, Hebrew 1:3 hnak ah kon ti in ti ti fang in, thil ziangkim hi a thil ti theinak kamsuak thu in a khai ding hnget thluh tiin hmu thil tu i sing. A thil bawn hnak hmuahhmuah he bawn ben zo hang tiin dah ṭhap lo ei cia. Zeizongza hmuah he amah rori in khai umpi, zeizongza hmuah khai tu, konkon ah khai tu seh amah rori in um ei kin telpi ei cia. Zei hmuah khai tu seh, a pon kai in he leilung vumpi, universe maw, galaxy te veksen in, amah in he, amah rori tel in he run ṭiau i timi khia hmu thil i sing. Caman hin he ani tu perfect creator ti le, khimi soihnawm kai lo, perfect rori in sersiamtu Pathian timi khia hmu thil tu i sing. He leilung vumpi, universe te, galaxy te, hlapi, arsi, ni te khai tu seh, Pathian a pon kai in kai hnget siau ai cia. Pathian in zei khai run lo ta, hemi leilung vumpi amah tel lo in ta si lei tu a kon ti bang dinhmun um ni sing maw tu, ling ve lo hang. Ruahsi le kho tu cia khai tu seh Pathian ei si roi hnak pa i, science maw tikpan lam in tu i ko kin zir de hnak ah kon tin zir de ta cang i ai. Thil kin pakhat khat bawn fang in i lo le kho tu zeiman in ti bang te, ruahsi ti bang te tu kin zir hnak ah tu a hman ko napi le, Pathian ei sian lo hnak, Pathian in siang lo fang in tu, ruahsi thil tu cang lo i timi khia sang hnak nei ing. Citi bang pa in he ni kin tlang fang khai tu seh Pathian ei bawn hnak thotho i khuari tlekap man in khai tu seh, Pathian ei siang hnak thotho i ti khia hmu ing. Tabawa bidan, laws of nature timi maw, tabawa daya i lo le kho tu, tabawa upadi ti tu maw, a zeizongza tabawa a khai tu seh, Bible in tu lingpi lo thei men napi khal kho, tabawa thil cangmi hmuahhmuah ah he Pathian tu um ṭiau i timi tu Bible in kin lingpi i timi khia rel i hiam. I le kho tu, Sersiammi hmuahhmuah a tang sik le sing khuatu zeiman in he minung te he kin buan ve i he ni, kin tling io man i ni maw tiin ruat cul sing lai tang cang thil ni maw? Kin tling hnak man tu i hrimhrim lo i, zeiman in Pathian in kin sersiam i te fangin tu amah Pathian ei a phat hnak man in i ti khia hmu thil i sing. Cale khuatu Pathian in kin sersiam lek lo in, kin sersiam hnuah khai tu se amah vumah sual ei cia, sual kong in khai Pathian in a Fapa Jesuh Khrih kin hrangah a hlat ei, kin ngaithiam, a kon tin kin ngaithiam thil in i ti fangin tu a phi tu a phat hnak thotho man in i timi khia hmu thil tu i sing. I lo le khuatu zeiman in he a thisen thawn kin tlan thil i a phat hnak le a ninghiau ngaihharnak le a in hnak man in i, zeiman in kin tlan zo hnuah man khai tu se, auhnak kin co zo hnuah man khai tu se, a tun le tun in sual ṭengṭo, a vumah sual ṭengṭo ei cia a ning khai tu se, a tun le tun in a hnenah ben sal le sing kho, a hnenah lel sal le sing ei, le sing le khuatu ani khai tu se, a tun le tun in kin ngaithiam thil cio hnak tu, cia khai tu se amah Pathian ei a phat hnak thotho i. I le kho, zeiman in kin sual hnak bangin khai leh kin rul lo i, a phi tu a phat hnak thotho man in timi khia hmu thil tu i sing. Heta ah kin sual hnak bangin kin leh rul lo timi, kin sual hnak timi neu he ṭawm neu fehpi hiam ei cia, original sin timi maw? Sin i lo in he committed sin timi kin buan sual hnak te he focus deuh in, amah Pathian vum rori ah kin sual khai i thei, kin sual khai i thei i lo le khuatu double in midang vumah kin sual hnak khai, kin buan sual hnak in khai i tu se, amah hnenah thinlung takin sual sir in a hnenah kin ben le sal fangin he ani tu a phat hnak man in he kin ngaithiam cio tu napi le kin buan sual hnak tu zeikum lai caan ah khai tu se consequence timi a cu set a rah tu um cio de timi khia a hleice in keimah rorin khai hai cio de man in he hi le sal tu in thazaang, hi le sal tu in ning sawm hiam i. Kin buan sual hnak lek i lo in he Adam in sual a buan pan pa in he a fang suak mi maw spiritual lam i lo in kin taksa ruangpum lam ei a thleng mi suffering te, harsan hnak te he i tu se, thil pha lo hnak hmuah i tu se, kin buan fang in he kin vumah harsan hnak te tuar thei i sing, sual ei a man consequence timi a cu set he hai cio de man in he kin vumah harsan hnak, thil pha lo leng fang in he a veksen in Pathian remruat i lo le khuatu Pathian ei khuakhan hnak iang tiin a bai zong ciang in he Pathian ei khuakhan hnak iang tiin he Pathian he puh de deuh in keimah nun hnak ah citin hmu ing. I ko a ṭhenkhat tu Pathian ei khuakhang cia hnak khai cang thil ko zeiman in ti fang in Johan 9 sungah zeibari hmu thil i sing ti fang in he Jesuh Khrih in he a suah ke in mitcaw pa he khua hmu ruai timi khia hmu thil tu i sing. Farasi te in Jesuh Khrih hnenah a zawt fang in a kon ti in zawt i ti fang in he, hemi suah ke ei mitcaw tu pa he ani he amah sual man maw i lo le khuatu a nu le pa sual man in he hetin mitcaw i ni tin Farasi te in Jesuh Khrih hnenah zawt ei cia. Jesuh Khrih in a kon ti in ti fang in amah ei sual hnak man khai i lo, cen a nu le pa ei sual hnak man khai i lo. Ani tu Pathian ei na par hnak lar ruai tu a dak tu hnak ah sawn i tiin, sawn i timi khia hmu thil tu i sing. A ṭhenkhat tu a bik in suah ke te pawl he amah te sual hnak man tu i lo i, i thei men. Pathian in a na par hnak lar ruai tu hnak in khai i thei men, maw, for some cases ah tu i lo le khuatu a dang pakhat kin hmu thil mi tu zeibari ti fang in Johan thotho 5 hnak ah Bethesda khua i mi urpa case ah tu ani he a suah ke in he tu i deuh lo bang, kum 38 sung tian he a ur zomi khia hmu thil tu i sing le Johan 5:14 hnak sungah Sirang khua kon ti i ti fang in, cuih hnuah cupa cu Jesuh in temple kulh sungah a hmu i a hnenah, "Ngaihnik, tidam na si zo, na parih thil ṭha lo sinsin a thlen lonak dingah va sual nawn hlah," tiah a ti. Hemi mi urpa case ah tu a sualnak man in he a taksa in tuarnak hmu thil tu i sing, zeiman in ti fang in he ani sual buan lala salei tu a vumah thil pha lo sinsin khai hleng thil timi Jesuh ei relhnak bang i le khuatu cati tin hmu thil tu i sing. Cumi le kilo in 1 Korin 11:30 hnak ah tu sik le sing kho tu, Bawipa zaangfak thu ah kon ti in hmachili sing te fangin kin phu lo dan lo pi in hmang i le sing kho hmang kin hmang man in he kin fawi kin cak lo i cia, thihnak tiang kha i tuar i si tiin kin ti hnak khiah hmucil tu i sing. I lo le kho tu, 1 John 5:16 sungah sik le sing kho kin bawnmi sualhnak man in he taksa ur lek zo lo in kin nunhnak tiang khai lang kin hun kin nunhnak tiang lang kin thi tiang khai tu seh hleng thil i kin sualhnak man in timi khiah 1 John 5:16 sungah hmucil tu i sing. Cun a hrekkhat case harsatnak te kin tuarhnak he Pathian ei hniksaknak khai i thil, hniksaknak kin ti fangin he a thuar phu maw phu lo i ti khai ruat pha zeiman ti fangin he a caan caan ah tu kinmah kin sualhnak man in kin tuar harsa kin tuar fangin he Pathian ei hniksaknak i ang ti khai ti thei bai zel. Bible sung ei Pathian ei a hniksakmi te kin sik fangin he kin nun thawn sik le sing kho tu tahchim pha um ni maw tu ling vel hang in a pi le cati ti ruang i kin he hniksaknak Pathian a kin pe tu he kin phu lo timi kha i rel hiam mi tu i lo i, cami case tu dah hria sing kho a dang pakhat case kin hmucil mi tu Hebru 12:5-11 sungah hmucil tu i sing. Hebru 12:5-11 sung, 5 in 11 sungah, 5 in 6 hnak in sirang kho. Ani in, ka fapa Bawipa i nunsimnak kha nautat hlah awla a lo kawk tikah na thin, na tha nau fawn hlah. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim ṭheu i a cohlanmi fa kip in a va ṭheu, tiah a ti a si. Hemi thu he Thufim sung ei khohnak i le a veksen in sir le kho tu a sau zei tu maw nan com zong in rel le sing kho tu. Kin vum ah harsatnak te, kin tuarhnak te he a caan caan ah tu Pathian ei nun simhnak, nun relhnak, nun kin tiamhnak de man in i timi khia hmucil i sing le cami khai tu se a source ngaingai pi tu kin sual de man i timi khia hmucil i sing. Pathian nun kin tiam fangin he harsatnak phuncang bangbangza tuar zo loin vithnak khai tuar thei i sing. I lo le kho tu a caan ah tu kin nunhnak tian khai tu seh, kin langkio tian in khai tu seh, tuar thil i sing. Cia he Pathian kin vum ah a phat lo hnak hmuahhmuah hlengtu le Pathian in a phat lo hnak hmuahhmuah hlengtu le kin vum ai harsatnak hlengtu he a khuakhan mi i awng lo i, catu a nun, amah sawn in nun relhnak kin tuarhnak he a source sawn tu kin sualhnak man sawn i timi kha rel hiam mi. Tunzan ai i rel hiam ber mi tu zei ber i ti fangin he a pha mi Pathian tu zeikum lai caan i tu seh kin hrangah thil pha le khuakhang ṭeu tu Pathian i ti khia rel i hiam i, zeiman in ti fangin he ani tu a famkim io in he a famkim io le soihnawm kai loin, bonia nei loin, mania, tunnia, thangna ti a hleng danglam loin a pha ṭio mi Pathian he amah lek i timi khia i rel hiam ber tu i tu salai, hi le sal tu in i daih mi tu, a tunah nangmah le keimah te he harsa mangbang vansang hnak i tu seh, thil phalo kin tuarmi taksa thinlung rauhla tian in khai tu seh, a tam sawn tu, a reason cami kin tuar den hnak he a tam sawn tu pakhat hnak ah tu, Adam sual hnak, Adam ei sual hnak man in rauhla lam lek i loin kin taksa lam tian khai tu seh, tuar hnak hmucil i sing. Cun a pahnihnak a reason zeiman in harsa tuar dei sing te fangin tu kinmah ei kin buan sualmi committed sin timi, kinmah rori in kin buan sual ṭiomi de hnak man sawn in he a tam sawn tu tuar dei sing. Ca he a veksen ti, a veksen tu i lo, na pe ca a tam sawn tu timi khia rel hiam hnak i, na pe ca ve caan tampi tu keimah panpa in he Pathian ei remruat hnak, Pathian ei khuakhan hnak i ang e tingah vul de ing. A ngai in tu misual nang le kei man sawn in tuar sawn de man in he, a ngai tu nangmah le keimah misual man in kin tuar de man in he pakhat khat harsatnak kin vum ah kin hleng fangin kin nun he check hlan te ber de a sing i timi khia rel i hiam i, veikhat nawn le salang kho kin Pathian he a fate hrangah lek i loin mi hmuahhmuah vum ah thil pha lek teihsak ṭio tu i ei, zei kum lai khai i tu seh, phatlohnak khuakhang tu i awng lo i ti khia nolh leh sal i hiam i, inapi le tunia tu sualhnak, Adam sualhnak manin he leilung vumpi ah harsahnak, tuarhnak tampi neitu i sing. Cia tu ruahsanhnak, cati tuar kong in khaitu seh, tuar hlit ṭenṭo a sing kho, canapi ah cia ruahsanhnak nung nei i sing, he leivum kin um song tu tuar ṭenṭo a sing kho i, ni nikhat ah tu sualhnak um lomi vanram ah tu seh, sualhnak hrimhrim a um lomi ram ah um ngah leh tu i sing. Cati lo ei, he leilung vum ah sualhnak manin harsahnak kin tuar lek zo lo in he hell tiannak hei tu seh, harsahnak kin tuar tu tu siang dun lo i sing. Camanin he caan kin nei lai, caan kin nei lai neu ah i tu seh, amah he ril thiam a sing i timi khia ning sawm i hiam ing. Cia tun zan ah khai tu seh, kin fawi bial ai cia, cami khai tu seh, Pathian ei daihnak le Pathian ei remruathnak, Pathian ei khuakhanghnak a veksen i siau lo thei men. Canapi kin lingchilmi tu hemi urhnak te he sual manin i Adam ei sual hnuah ei a cang sualhnak te i timi khia ṭawmneu remind, ning remind i hiam sal. Tun zan ei kin relhnak te he A. W. Tozer ei lai nganhnak te ei khosiauhnak ing timi khia ning rel hiam, he za in thazaang pe ben suntu i tu salei a hnak tampi nei.